Үтүө күнүнэн эфирга Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарыытын көрөҕүт. Эфирга Камила Михайлова үлэлиибин. Бүгүҥҥү сонуннарга. Хотугулуу-Илин Саха сирин ыраах оройуонугар 5 сыл иһиттэ магнитудалаах сир хамсааһына бэлиэтэннэ. Саха сиригэр этнография диктанын сэтинньи ахсыс күнүгэр диэри суруйуохтара. Дьон-сэргэ аахсыйаҕа көхтөөхтүк кыттар. Хараҕа суохтар Горнайдааҕы уопсастыбаларын актыбыыстара бу күннэргэ Бэрдьигэстээх нэһилиэгин суоппардарыгар Үрүҥ Торуоска аахсыйатын тэрийдилэр. Забайкальеҕа пастереллез өрө туран Бурятияҕа ураты бэлэмнээх буолуу эрэсиимин биллэрдилэр. Ото Дьокуускайга Бурятия этин кэлин хамаҕатык атыылыыллар. Россельхознадзор Забайкальеттан сүөһүнү, сибиинньэни, ону тэҥэ сүөһү этиттэн бородууксуйалары киллэриини аны бопто. Үрдүк бэлэмнээх буолуу эрэсиимин Бурятия алта оройуоннарыгар биллэрдилэр. Бурятия уонна Забайкальскай кыраай икки ардынааҕы суолга бэтэринээрдэр хонтуруоллуур постарын туруордулар. Хотугулуу-Илиҥҥи Саха сирин ыраах оройуонугар 5,7 магнитудалаах сир хамсааһына бэлиэтэннэ. Сарсыарда түөрт аҥаар чааска буолбут хамсааһын киинэ Үрүҥ Хайа бөһүөлэгиттэн 164 километр соҕуруу арҕаа, Дьокуускайтан 881 километр Хотугулуу-Илин сиргэ 12 километр дириҥҥэ сыппыт. Алтынньы сүрбэ биир күнүгэр Хаҥалас улууһугар сарсыарда тоҕус аҥаар чааска 5,5 магнитудалаах сир хамсааһына эмиэ бэлиэтэммитэ. Бу улууска сир хамсааһына сеймическай кэтэбил историятыгар бастакытынан суруллубута. Үһүс төгүлүн ыытыллар антифашистскай форум чэрчитинэн Саха сирин байыаннай кэрэспэндьиэннэрэ атын эрэгийиэннээҕи кэллиэгэлэрин кытта көрүстүлэр. Ыҥырыылаах ыалдьыттар анал байыаннай дьайыы толоонуттан сырдатар үлэни хайдах ыытылларын кэпсээтилэр, байыаннай кэрэспэндьиэннэр устубут матырыйаалларыгар олоҕуран киинэ таҥыллан таҕыста. Киинэҕэ анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастар дойдуларыгар бэриниилэрэ, кыайыы иһин киирсиилэрэ көстөр. Биһи оскуолабытыгар групповой диэн ыла сатыыбыт, индивидуальный буолбакка, СВО оҕолорун. Тоҕо диэтэр групповойга биһи элбэхпит диэн маннык бээлэрин ылыналлар. Биһи оскуолабытыгар элбэх эбиппит, мин соҕотох буотах эбиппин диэн. Ол курдук үлэлэһэбит оҕолору кытта барыларын кытта. Бу маннык тэрилгэ мин бастакыбын кыттабын, олуһун диэн долгуйабын, элбэҕи күүтэбин. Этнография диктанын Саха сиригэр үгүс киһи суруйар, быйыл даҕаны көхтөөхтүк кыттан эрэллэр. Россия үрдүнэн ыытыллар улахан тэрээһин сэтинньи ахсыс күнүгэр диэри буолар. Онтон бырааһынньык күн биир балаһаакканы Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр тэрийдилэр. Этнография диктанын суруйуон баҕалаах дьон хара баһаам буолла. Бааллар эрчимнээх ыччат, саастаах дьон, үрдүкү салайааччылар быйыл суругунан тургутуу онус төгүлүн ыытылларынан ала-чуо бэлиэ диир оруннаах үгүс киһи төрүт таҥаһын сабын кэтэн, сүргэлэрэ көтөҕүллэн кэлбит. Билиини тургутуу сэтинньи ый бастакы күнүттэн ахсыгар диэри икки көрүҥүнэн ыытыллар улахан тэрээһиҥҥэ куйаар ситиминэн холбоһоллор эбэтэр саалаҕа мустан диктаны суруйаллар. Бу сырыыга республикаҕа үс сүүстэн тахса түһүлгэни тэрийэн баҕалаахтары түмтүлэр. Дойдуга бэриниилээх буолуу, дойдуну таптыыр, дойдуга таптал биир көрүҥэ диим. Тоҕо диэтэххэ, дойдутун таптыыр, дойдутун туһунан билэр киһи. Дойду дойдуга хас норуот олорорун, туох абыычайдаахтарын, туох үгэстээхтэрин, кинилэр баай остуоруйатын билэр дьон бу дьиҥнээх Россия патриоттара буолар диэххэ. Былырыын баччаларга Саха сиригэр 28 тыһыынча киһи билиитин бирибиэркэлэммитэ. Быйыл аан бастакытын 105 киһи үрдүк мэҥэ халлааҥҥа былыттар быыстарынан айаннаан иһэн самолекка суруйда. Ону таһынан уон алталарыгар диэри саастаах оҕолор туспа сорудахтары толордулар, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара видео ыйытыыны биэрдилэр. Россияҕа олорор араас норуоттар биһиги бэйэ-бэйэбит культурабытын билиэхтээхпит, убастабыллаахтык сыһыаннаһыахтаахпыт. Хас биирдии омук бэйэтэ тыллаах, культуралаах, абыычайдаах, онтукатын билиһиннэрии сыала-соруга ол буолар. Этнография диктана 4-5 мүнүүтэ салҕанан 30 ыйытыыга хоруйдаатылар, ону биир да сыыһата суох ким таба толорбута дойдуга түөлбэлиир омуктар туһунан төһө элбэҕи билэрэ Россия Конституциятын күнүгэр иһиллиэҕэ. Екатерина Мостова, Иван Сорокоумов, Дьокуускай. Дьокуускайдааҕы тохсус нүөмэрдээх оскуола остолобуойа бастыҥ үлэтинэн дойду таһымыгар билиннэ, Россиятааҕы конкурс лауреатынан буолла. Көрүү күрэхтэһии Ленинград уобалаһын киинигэр Гатчинаҕа ыытылынна. Онно 70 куорат оскуолатын асчыттара регионнааҕы түһүмэхтэргэ бастаан кыттар бырааптаммыттара. Куонкуруска 39 нүөмэрдээх оскуола остолобуойун үлэһитэ Мария Колодезникова сарсыардааҥҥы бэлэмнииригэр сорудахтаабыттар. Уопуттаах повар ирис хааһытын, иэдьэгэйдээх биточкалары, саха лэппиэскэтин, брокколи хаппысталаах сымыыты буһарбыт, фрукталаах чэйи өрөн, отон уутун өрбүт. Астаммыт астатаайы уонна оҕо доруобуйатыгар туһалаах буолан, 39 оскуола повардара Россиятааҕы конкурска үрдүк ситиһиилэннилэр. Туох баар туттар тэрилин, иһитин-хомуоһун барыта баар этэ. Көмөлөһөөччүлээтим, онно иһиппин утары уган иһэллэр этэ. Член жюри эмиэ көрөн турар, хайдах туттарбын, тугу гынарбын барытын. Минньигэс, хаачыстыбалаах. Уонна тас көрүҥ эмиэ оруол оонньуур. Ийэм повар, оһо диэн кыра эрдэхпиттэн астыыбын. Наар ийэм астыырын көрөр буоллаҕым дии, онтон үөрэнэммин, онтон оскуоланы бүтэрэн баран повар идэтигэр барбытым. Көрбөттөр Горнайдааҕы уопсастыбаларын актыбыыстара бу күннэргэ Бэрдьигэстээх нэһилиэгин суоппардарыгар Үрүҥ торуоска аахсыйатын тэрийдилэр. Бу тэрээһин сыл аайы алтынньы 15 күнүгэр бэлиэтэнэр Үрүҥ торуоска аан дойдутааҕы күнүн чэрчитинэн ыытылынна. Акция буолтура Белая трость водить остановись диэн полго болҕомтолоох буоларгытыгар диэн көрбөт дьоннорго. Горнай улууһугар сыллата Үрүҥ торуоска күнүн олохтоох ГИБДД сотрудниктара өйүүллэр. Хара суохтар уонна мөлтөхтүк көрөр дьоҥҥо уопсастыба болҕомтолоох буоларыгар уонна тулуурдаах сыһыаны олохтооһуҥҥа өйдөтүү үлэтин мэлдьи ыыталлар. Биһиги онтон бу водителлэр холобура ити суолга иҥ көрөбүт, торуоскалаан дьон ону төрүт сэрэхэчийэбит. Уонна оттон бу төһө кыалларынан көмөлөһө сатыыбыт, суолга иҥ төрүк турабыт, туоратабыт, хайыыбыт. Оттон туох баарынан көмөлөһө сатыыбыт суопардар, бытааннык илдьэ сатыыбыт, суол быраабылатын тутуһа сатыыбыт. Улууска хараҕынан мөлтөх киһи ахсаана 96. Онтон 11-э күн уотун отой көрбөт дьон. Дмитрий Эгеев курдук олоххо тардыһыылаах, улуус олоҕор үлэлэһэр дьон бааллара, Горнай улууһун хараҕа суохтар, уопсастыбалара араас тэрээһиннэргэ көхтөөхтөрүн көрдөрөр. Кинилэр кэлэ-бара, мэлдьи үрүҥ торуоскаларын туһаналлар. Илэ оттон биһиги үлэбит-хамнаспыт оттон бара турар, мантан тохтообоппут, онтон бу хасыҥаттан уже кырдьаҕас дьиэҕэ олорор харахтанан мөлтөхтүк көрөр уонна көрбөт дьоннорбун дьиэлэринэн сылдьаммын бу акция буола турарын сонуммутун үллэстэ тиийиэхпит. Хараҕа суох киһи уулуссаҕа сылдьан мунаахсыйар кэмигэр дьон, суоппардар көмөлөһө сатыыр эбит буоллахтарына, бу ааспыт аахсыйаны табыллыбытынан ааҕыах тустаахпыт. Ол эрээри сорохтор ырааҕынан ааһар, аахайбат түгэннэрэ эмиэ бааллара киһини хомотор. Михаил Мандускай Михута, Горнай. Норуот сомоҕолоһуутун күнүн сыллата Мэҥэ Хаҥалас улууһун аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтииллэр. Бөһүөлэккэ уонтан тахса араас омук олорор, сарсыардаттан Аллараа Бэстээх киин пааркатыгар дьон-сэргэ, оҕо-аймах мустан норуот сомоҕолоһуутун күнүн бэлиэтээтэ. Олохтоох дьаһалта бэрэстэбиитэллэрэ эҕэрдэ тыл эттилэр, олохтоохтор кыттыылаах кэнсиэр буолла. Салгыы культура киинигэр араас маастар-кылаастар ыытылыннылар, дьаарбаҥка, быыстапка тэрилиннэ. Бастыҥ үлэлээх олохтоохторго наҕараадалары бөһүөлэк аҕа баһылыга Юрий Колмаков үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарда. Биһи Бэстээххэ олорбуппут номнуо үһүс сыла буолан эрэр. Бу иннинэ Алдан, Алдан улуһугар олорбуппут. Ол иһин бу кыыһым Алданын туһунан сылын аайы ыллыыр норуот сомоҕолуутун күнүгэр Алдан улууһун гимнын. Бэстээххэ элбэх норуот олорор, бары биир эйэлээхтик биир дьиэ кэргэн курдук олоробут. Уонна бу хаҥа Центр культурного развития арыллыбыта наһаа үчүгэй бэстээхпитигэр. Билигин уже хас неделя аайы концерттэр иин буолаллар буолуо диэн эрэнэбит. Инник олохпут бырайыага диэн тиэмэлээх быыстапкаҕа барыта 166 араас дойду кыттыыны ылбыт. Үксүлэрэ кэриэтэ аныгы технологияны туһанан культураларын, төрүт дьарыктарын салгыы хайдах сайыннаралларын билиһиннэрбиттэр. Тааттатааҕы норуот айымньытын дьиэтин дириэктэрин солбуйааччы Марианна Степанова быыстапкаҕа эмиэ кыттан, онно тугу Көрбүтүн-истибитин биир идэлээхтэригэр кэпсээтэ. Ол түмүгүнэн манна кэлбит дьон бөлөхтөрүгэр арахсан араас бырайыагы толкуйдаан, олоххо киллэрэр суолу тобуллулар. Аан дойду экономикатыгар култуура бүгүн биһиги хайдах бэйэбит баар культурнай кодтарбытын таҥастаан, ис хоһоонноон, тас дойдуну хайдах гынаммыт биһиги тардан, ол онон үбү-хаччыны оҥоруохпутун сөп дуу? Уонна иккис өттүнэн бэйэбит бу бүгүн оҕолорбут, ыччаттарбыт ол ону хайдах өйдүүллэрэ өйдөөн аныгыскы кэлэр көлүөнэлэргэ илдьэ барыахтарын сөбүй диэҥҥэ ол ону оттон үлэлээтибит, толкуйдаатыбыт, араас проектары оҥордубут. Үһээ Бүлүү улууһугар Тускул оҕо киинин иһинэн үлэлиир саҥа Степ студия 2019 сыллаах харылыбыта. Мантан аҕыстарыгар уон аҕыстарыгар диэри саастаах оҕолор биоһун буолан дьарыктаналлар. Үөрэнээччилэр анимация бырагыраамаларын баһылаан араас ойуулуктары оҥороллор. Хас биирдии оҕо айар, дьүһүйэр дьоҕурун сайыннаран, саҥаттан саҥа саҕахтары дабайан өрөспүүбүлүкэ таһымнаах күрэхтэргэ кыайыылаах миэстэлэри ылаллар. Быйыл Токио бэстибээлгэ үһүс төгүлүн кыттан кэллилэр. Озвучка диэҥҥэ номинация тигистибит, онтон наһаа үөрдүбүт. Онно биһигиттэн Алина кыттыбыта. 15 оҕону талан ыланнар хамаанда оҥорбуттара уонна сахалыы остуоруйа Онон мультик короткометражный мультик оҥорбуттара. Аҕай митилэх икки күнү быһа оҥорбуттара. Биир, икки, үс. Кимди туораттан көрөн турбата. Мин постер күрэҕигэр кыттыбытым. Ол постерга түлчээннэр түлчээн түлчээни диэни уруһуйдаабытым. Уонна озвучка мастер-класһыгар сылдьыбытым. Ол мастер-класска Чэпчэки этэ миэхэ уонна Марунья диэн сибинньэни хаҥарбытым. Билигин оҕолор көмпүүтэргэ уруһуй түһэриини сатыыр буолан, Саха сирин биллэр-көстөр дьоннор мэтириэттэрин кытта ойуулууллар. Үөһээ Бүлүү уһуруйааччыларыттан Тобуруокабы графическай планшетка уруһуйдаабытым. Аан бастаан интернекка буоламмын үөрэппитим, мөссүөнүн көрбүтүм уонна Биири талан уруһуйдаабытым. Ыарахана өҥүн иһин талан буларга этэ. Оҕолор аныгы кэми кытта тэҥҥэ хардыылаан сатабылларын күннэтэ тупсараллар, араас күрэхтэргэ ситиһиилэринэн кынаттаналлар. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Күнүскү сонуммут итинник аныгыскы эфирга көрсүөххэ диэри.